njalo sesiphendukile bangamamili njalo ndana zonke lukuzo walesikhathi uhlelo silethelwa ke ngabe Harris group of hotels selibingelela uhlelo Ngisakhumbula bakethi like the page subscribe lapha natshela abangani benu asekho ku Facebook sesilapha ku YouTube ngoba Facebook yagamula lingizothi ngitheni le ngoma lalikhala kakhulu khathe sayalela ukuthi share the link thatha ke link na le YouTube phosela abangani bakho ezindawo zonke babukele beze sikhuluma ngalo hlelo Ngisakhumbula lapha libhala khona izincwadi zenu sibe sizifunde njalo ukhumbu Ndebele kwa South Africa uMr Ndebele nonkosikazi wakhe kunjani khanye siyalibingelela khona ngapho ngithemba konke ku-right ke eMzansi Africa yibababukeli laba basithanda kakhulu na unabhot Shumba umqalo siziwa namhlanje mana mfundi yakho unabhot Shumba uthi kunjani Tshisa nasempala ngilapha kule America Virginia kunjani kona ukhetho lweAmerica sibonile ama midterm elections laphana uShumba uthi Tshisa umntana abantu wangithanda ngisesekhaya eZimbabwe kwaunyaka ka2011 lo ntombi angisoze ngifuna ukuqamba izulu lakho because abantwana basazi istory sami lapha eAmerica wasuka ke wasebuya ke ekhaya wafika ayisachata yena wavele eseAmerica kudala wangithatha ukubuya kwami lapha sahlala ke eWashington DC manje into ezakalayo ke wangigcina ukuthi singaqhaza lamo sebenza ngazi ngconoza ngafunda ngasengihlala nje lo mntwana weCaribbean eUniversity ngaqila sengimthandile lo umntwana lo ebengumngani wakhe babosonta bonke ichurch so wase discover ke kwaba lothuli kwalisana ngabaleka la umntwana manje sendleze eVirginia Tshisa umntwana lo sengilabantwana ababili layo njalo ngiyamthanda kodwa ke lona umuntu wazoza umkhohlo uyangikhiphe kunyami nongisa lapha into ekhona akafuna ukukhuluma lami umama lo swangena ku depression lo msebenzi wayekela ukhanya wezibuhlungu ngiyafisa ukunxolisa but kuba nzima ukuthi sibonane yimi lapha ke unabhot Shumba eVirginia ngithi ke kuye mandlo ngiyaxolisa sithando ukuthi sibe singadalelwanga sonke uNkulunkulu uyabeyazi ukuthi umuntu inhliziyo yakhe imiyuphi inhliziyo yami yaswayama ke kulomntwana ke wase Caribbean waqambilise la khona madoda umntana wonke kusise phasa kusekhona la Nkosi yami uthando lolo yabona lapha wona sodlisa team la sodlisa team sibisijwala ukuthi ke itenda ka Eva Yesu libheke banxa sizayenza kanjalo mngani wami thatha umntana abantu umlahle ngendlela ezinje sorry siswami usisi wakhona kuthiwa ke sengumuntu ongasasebenziyo ukuthi wachawa kakhulu depression manje ke uyakhuluma nje yaxolisa uShumba yaxolisa kakhulu ukuthi ngikhaya usemagwegwe ngicela ke ungitshale izingoma Shumba uthe ungantshela ingoma ethi angifuni mina athi ngifuni mina osibone Ngichamse mbeni wami angiyazi lento angifuni mina ngichamse mbeni wami angiyazi lento angifuni mina ngifuna sakhe angiyazi lento angifuni mina ngichinda tangiyazi angiyazi lento angifuni mina
angiyazi lento wentombazana sondela kimi baby ngibheka amagama amathathu hey wena ntombazana sondela kimi dali ngibheka amagama amathathu ngithi hamba lamagamako angifuni mina ngithi hamba lamagamako angiphethe namagamako angifuni mina ayikuyintombi eyagana inyamazana basho njalo abadala ayikuyintombi eyagana inyamazana basho njalo abadala uyankhuluma noma ngithe angifuni ngithi amala mamalo makho amba nezihlobo zakho angifuni mina Esibeni sikababa umuzimubuya uyanquma nomata Esibeni sikababa inkomo zimubuya uyanquma nomata uyanquma nomata nathikithi sinazi inkomo asifuni ingoma vela ke umbhalo ingoma esithi angifuni kanti wemina besitshale nabo Shumba. Siyabonga kakhulu ke Shumba ngase-Virginia, United States of America. Ngisakhumbula sengiphethe ke linye ugwalo njalo vela ke kumamo. Unjani mamo? Mana ngifunde ke yakho ibhalile lapha ke. Undebele wathi ungathi ngibale. Ngobalo ngabala imali baleni wathi ngifundi. Okay, wathi ngifundi lunga. Uthabane sahlanyisana sithandana wazi wangenza kodwa ke uThabane njengomuntu ongabonani kakumachuwa, he was 30 by then, nange 24. Ngase ngicina ngibona ubaba uDube ongaqamba ibizo lakhe. Ubaba uDube bele 48 kuthi be double my age, lichana nge 24 years. uDube wangithanda Tshisa, ngabona ukuthi lapha nantu uthando wangenzela yonke into engithanda, wangithatha njengeqanda. I was a queen. uDube wathi ufuna ukungithatha ngoba ke wayehlukane lonkosikazi wakhe elabantwana ke ababili, omunye omdala kimi omunye mncane. So uDube wathi ufuna ukuhlala lamphansi sakhe umuzi. Hayi ngabona ukubana ngempela ngiye ngumphiweyo uNkulunkulu wami wangithanda lo baba, amfuna ukutshela amanga. Abantu bathi akusoze kusebenze, lo muntu omdala kakhulu kuwe, njalo wena usesemncane uzamhlupha. Ihlobo zakhe kakhulu yizahlupha zathi hayi umntana lo uzagcine kupendekela. Wayekupendekela kuthi wena esedobhadwe eceleni. Hayi Tshisa, I've been a very faithful woman. Karesi, I'm very proud lokho esisonke lo Dube labantwana abathathu. Ngihlale lo mngami ngiyamthanda. uThabane lo nto bengenza ukuthi ngibe laye ke. Hayi usengumuntu nje ozinathela injengo khona ngapho ke ekhaya eZimbabwe. Can imagine ukuthi ngangingaphi namhlanje enxa ngabe lami ke lokho esisesilojeni ngosengihlala ekhambe sengafa ngoba hayi uThabane ngiyamzwela. Yebo ngamchiya sile kodwa hayi futhi kwakuvela kodwa noNkulunkulu. Ngihlezi laye lapha ke mina uDube uzalalela lo hlelo, ngiyamthanda umkami okwamagama lokho esisonke engasibuyele emuva sofa silahlane. Hayi madoda, uthando lungako lushisa lovutwa udala from 2006 kuze namhlanje ukuthi selilande seliyakhona ngale lokho lisiyakhona lande 20 years liyafika soon.
ngicela ke unjele izingoma ezilandelayo kodwa ukuchayela isiponono sakho sasemthatha nxa ngithola sisithanda uDisemba ukuthi woza siponono sambe sichaleke mamo khona ngale lo dube wakhe base South Africa sithemba wonke uhambela kuhle lo dube hayi vele nqamqoda la vele nothing changes and the age is just a number uthando loqatheni nxa uthanda udube mma uthi uthabane kunzima kuye lapha khona lapha nxa sikhuma indawo lezivele oClan bathi bethuke kakhulu oClan vele uthi hayi wake siyadinga unyonke but kuthiwa bebhinga afawutha ulandoda yathatha wakhe ngekela ke sizwe ukubona ke kusasa kwenzekalani konke ziyathunqa lapha Jordan asisi lonke mahlebezulu ibizo lami ngoJordan Dube umfana wakoMthembu ngithanda ukunxusa mhla ka12 November 2022 eMpophoma emathonisa siyabe silomcimbi wabantu abatsha ama-artist akobulawayo ehlangene lama-artist awasiharare lapho khona siyabe silomcimbi kuyabe kulo Febchi umshana kagogo laba ngabakobulawayo uLB uCliff Jeans uNovuyo Sigel and many more young talented artists abakobulawayo lapho siyabe sivakatshele khona ngeyinye intsha eyasiharare lapho siyabe silokhona lo Boss Phumako sibe lo Bazooka Handkorede siyalinxusa siqakanise ngobuningi benu
umcimbi lo ngowabatsha ukuthi sisupporte ama-arts awakubulawayo, sincediswa yini ngama-arts awaseharare ukuthi sithuthukise ubulawayo, sithuthukise uzuluwethu when it comes to entertainment. Siyalinxusa sicalelizwa ngobuningi benu, ama-ticket aqala ku$3, amagedi avula from 2 p.m. till late. Sicalelizwa ngobuningi benu lizosupporta, lisupporte ama-local artist awakubulawayo ukuze lawo afike ezingeni eliphezulu lalisizigqaja ngobulawayo wethu. Siyalinxusa lonke libuye, ama-tickets aqala ku$3 asipheleli lapho. Mhla ka-4 December ziyakhala futhi sithi thuthuka Bulawayo. 4 December libingelele lonke mahlebezulu. Ibizo lami nguJordan Dube, umfana wakomthembo. Ngithanda ukusa mhla ka-12. Ya uzwa-ke inkomakezi esinadi lapha bekusenza kuyafika lapha noJordan uyasitshela ubana-ke uFab G hayi kabe kunyiwe emathonisa khona phana eMpophoma. Yawazi eMpophoma eKasilane, eMpophoma ilokishi lami elikhulu lapha esikhulele khona, safunda khona, sahlala khona, sasasebenzela imisazo elihlala khona, sasasuka sesiyahlala kwezindawo kodwa eMpophoma it's always my home. Mpophoma ngiyalithanda lonke weMpophoma ya kobhango waraphana yabe semathonisa. Mana sibambeke le evela ke kuThabethe. Thabethe kunjani? Thabethe ngidabuka khona le kwele plum tree. Phansi khona le kunjani ke mfana ka Tshisa. Ngokongwanyana. Mina ke ngapha kwanje sembhala sengilebotswana. Angikhathananga lapha esisho khona ke ekhaya. Kodwa isitori sami ngizokutshela sona isitori sikamnyaka ka 1992. Angisekhala phana ke kwakulo mama wayehlala ke emzini emithathu usukela kwangikhaya. Umama lo umqambi ibizo ungamqambi uthi Mamoyo kuphela. Umama lo ke ngase ngibona umkakhe bese Josi. So ngase ngiphosela amazwi wangithanda kwamagama lo mama. Saqina sithandana. Uthe kunjalo ke kwasofika ubhuti wendoda kwenda ngambona mphuma. Wazahlaba umkhosi mama wathi bengumbhinya. Msakazi ke ngabotshwa ngamapholisa, ngabotshelwa ize. Ngabathe mama lo wesithandana, mama wahlaba umkhosi sanse plum tree wanze esibhedlela ukuthi ubhinyiwe engabhinywanga. Ngavalelwa mina ngagcina ngihanjiswa koBulawayo lapho ngathoniswa khona ngagwetshwa 12 years for rape. Ngahlala ke eKani ngaseva, ngaphuma ke sengiseve over 7 years. Ukuphuma kwami ngaya ke ekhaya, kwangosahlale ke ekhaya kuthiwa ngumrapist. Ukuqalisa kwami ngibuya ke kule Botswana bese ngihlezi khona sengumuntu ke othethe labantwana. Indaba lenzo usubuhlungu ngangafikela ukubana ke ngiyenze uthiwa i-revenge kodwa ngabuya ngasikhuza. Kanti uNkulunkulu uyalalele Tshisa. Umama lo ke wabanjwa lomunye ke ubaba khoraphana wayefundisa esikolo wachaywa walinyazwa kakhulu kwamanje ugogekile, sengumuntu ogogekileyo. Amandla kaNkulunkulu lawa yimi uThabethe ngiyabonga kakhulu. Hawu mama khona ukuthi vele beyithanda intansika. Ngivele ulahla umama. Hawu phezulu ukuthi usibanje kana sizophinda futhi ubanje. Hayi igenda le man. Kuthi wona ke vele ke bekuvele kungani kuyalunywa umama. Ngingafuna ukuphumuza. Ngicela ke ngiyenze ingoma ongantshela yona lapha. Ukhethe ingoma zabaningi. Umculo yakho ekhetheleke mningi ngokwamagama. Ngeke sizama ukuthi sikukhethele phakathi kwalezo khethele ukuthi ngikuchayele yipi. Akukhethele amasabatha ngifuna ukudingela namanje ngisayibona ukuthi ingene ngabe ingoma yamasabatha uthi wena umuntu osokhonza ngwecaweni. Ngicela ke tjala hayi ngicela ngikuchayela ke lenye ke esplash ekhetheleyo wakhetha lo Brenda Fassie, wakhetha umama ka Brenda Fassie. Asimchaye ke usumbulala yo eka Brenda sumbulala yo.
Brenda Falsi ngoma ezithi Zumbulala sitshale ke uThabete baba uThabete ukhona ngale ke ngaseBotswana Francis Town. Siyabonga kakhulu ngosekelo lakho baba uThabete ke hayi bakwenza igender leki ngabona ukuthi into ezinzima ke iyakukreate lezi zistoronga zakuzimangalise uzibonise inkingeni nxa usathola ngabufakazi ukuthi bokhiphe ngoba kwabe sokuye against wena so lapha ke udabuka iprogram yasekubi kakhulu ke that's a quick update ke le mntwana elezwa kuthiwa ke uthwele njalo baba ke lokho phakathi amadokotela asasebenza gadala ukuthi babone bazamsika bambelekise njani sizazama kwaphana hayi sebethe basivimba kodwa uqale besingena simbone kade sibathi hayi kasavunile ukubona ukuthi naso kuvela ngaphezulu lokho sovela emthethweni ekhona babaloke manje sabotshiwe bathi ba-investigate sithi uchajiwe yini akuzwakali lokhu remanda ubaba ule 29 phela umama ule 26 lingakhohlwa umfana omncane baba 29 years umntwana lo-ke uchayile 9 years ukuthi umithe ele 8 years uyabeletha sile 9 years nxa esebeletha kutshona bazasika sibuzile njalo ukuthi pho-ke lo mntwana usiwa ngaphi kwenziwani bathi laba kabakwazi amadokotela social service yengasitshela social service yalile ukukhuluma lathi ke umntwana sambona ama-picture lalo bona ku-social media asuka umntwana lawana ngamangalana ngo-actor ngabe-Nigeria so akala picture eyathathwayo lathi sinje siyarespecta asithathe picture ola muntu athathayo lamanesi ngiyabonga esibhedlela senakathatha kodwa into ebuhlungu ukuthi nxa ubona umntwana nehamba phakathi kwabantu abadala begcila kopana abazithweleyo omama abadala khona kukuncane kusehleka lokuhamba kwangikhalisa inyembezi ngahle vele ngehluleka lokuma yikuphuma kwami kubuhlungu kakhulu bathandekayo okwenzakalayo kwenziwe isihluku emntwaneni ngihle ngithathe leli thuba nokuthi madoda lelikhona khona apha yonke indawo into elenzayo leyo bakithi kumbe imithi kumbe kuyini kumbe ngamabandla athize alitshela amanga hayi yekelani udlongola ingane yekelani abantwana abancane bazikhulele bakithi siyawazi ukuthi impilo inzima yekelani ukwendisa abantwana be-under age libanika amadoda libonile we-15 years obuleweyo eGwande bulawa indoda la ile-31 libonile umntwana ole-11 years la esifa siyazibophela we don't know what's going on into lezenzakala ukuthi kanti sokutheni wakhala nyonini lapha ekhaya ukuthi-ke amadoda asehawukela lento engela lavele engela lalutho umntwana omncane ingane umzuzu ubuhlungu kangaka bakathekelani you are given a chance to grow yourselves akula muntu aliphambanisayo let these kids grow lava enjoy life yabo ukuthi nxa seliqeda impilo yomntwana ngale ndlela bakithi hayi siyacela bakithi cela nani likhangele ikakhulu nilihlala ngaphandle kwelizwe lichiya abantwana emakhaya labogogo labomalume labosisi labobani kuyingozi enkulu abantwana bahlukunyezwa bakithi khangela nini umntwana lixoxe labantwana libabone libakhala abantwana ba-abhuzwa kakhulu losizi lona siyacela sibili umsaka uNkulunkulu hlela ngisakhumbula lo mntwana zalitshela okwenzala kuye ngoba inyanga yakhe le asazi umbe bazambelethisa umbe bazamsika kodwa yini eliza sizalitshela ngase sitshela ukuthi uhambe njani mana mbuke usamukeliso kunjani samukeliso Ncube unjani Mancu
semphethe yakho manje. Usamukele Ncube uthi siyakubingelela ngasemsakazweni umsakazo. Sasikwejisela lapha kwa Facebook la. Yes, siyakubingelela Samu. Usamu uthi ke ngifuna ukutshela ngendlela ke mina ke ngikhule ngayo. Siyabonga ngomsebenzi osenzela wona, mina ngifuna ukutshela ke istory sami. Mina ngithengi ne 9 years. Ngadlungulwa ngubhuti, ubhuti lo ubezalwa ngubaba kodwa ngingazalwa ngumama. Wantshela ukuthi ngingavele ngitshele ke loba ngubani ozongibulala. Bese ekhaya le kodlamini etholotsho. Ngayithula ke le ndaba continue ke ngenzela engilala engizisa ubuhlungu engichaya elobukhwele njalo. Ngazi ngafika ke ama 13 years lapho ke lami ngezwe sengumuntu ofuna ukulala la kuphela. Kwahlala kunjalo ke ngithese ngile 14 years ngazithwala. Yena wathi sisu ngingathuthi ngesakhe kungcono ukuthi ngibaleke ngihambe ekhaya. Ngala mina ukusuka ekhaya ngaqalisa ukubuzwa laphana ngumama ukuthi uhamba njani. Wase ngiplanela wangivimbela ke egangeni, wathatha ke irope wangibophela esihlahleni, wathanyela isihlahla sana wasebopha entanyeni, wabaleke egijima. Melo sengikhanywa ke umsakazi sengifuna ukufa laphana, sehlo ukuphefumula khona laphana kwaqhamuka ugatsha ngawela phansi, ngavuvuka intamo sengilile ngoba ngasela amandla ngadodwa omnye ubaba wangamisa ekhaya uthi undibhele zami uzibophela. Yikubaleka kwabhuti wami ekhaya ngabatshela isitori sonke abadala ukuthi kwenzakaleni. Sahamba komnye ke ugogo bangikhiphisa isisu leso abadala ekhaya bathi ka engajela amapholisa indaba yami kayipheli njalo. Into le yangitraumatize Tshisa sengise South Africa sengikhulile kwamanje kodwa ke ngizwa ubuhlungu ngokwenzala kimi. Lo bhuti lo wabaleka zangawile futhi ekhaya wagcina ke sefele khona apha eSouth Africa singabona na. Nayi indaba esikhuluma ngayo. Into zakhona ziyavalwa abadala bekhaya bavala izindaba. Hayi kuyasiya ngese lingatshela amapholisa. Umntwana umithizwa ihlobo. Hayi bantu hayi khona manje. Ngicela ke hayi wala kunzima. Wayesemithile usisi kodwa udayi kwaphelela njalo. Mana ngikuthele ke uAngelina yakho ukuthi uyathanda. La ungisiphe simenya. Angelina. Angelina,
my number one lady. You are my lady. Oh, how I love you. How I need you, Angelina. Angelina. You are my lady. You are my lady. My number one lady. You are my lady. You are my baby. Build a family together. Angelina. Angelina, darling, Angelina, my love. Isichaleke samukeliso Ncube utowawari ibizo leli ngelinye lami. Yikho sikuqambile nje umuntu wabhenyi owalokho wabhinywayo we don't normally say your name asikuqambe but anyway. Yekela ke siza ukuthi uhamba njani lapha. Welcome to Harris Executive Lodge, a place you call home. Comfortable rooms, breathtaking scenery, with free Wi-Fi to keep you connected. Mouth-watering food. From breakfast to lunch. So why not relax in our elegant surrounding? Nema monya, hey, topigwa nema monya. Hey, nema monya, hey, topigwa nema monya. Hey, nema monya, hey, topigwa nema monya. Hey, nema monya, hey, topigwa nema monya. Hey. Yes, topigwa nema monya. Yes, siyabonga ke lapha ke Harris Hotels Jimmy Dlodlo siphethe yakho. UJimmy Dlodlo umfana ka Tshisa ngibuye lapha ke Jozi mina ngomnyaka 1995 engafika ngazohlala khona endaweni okuthiwa kuseJubet Park. Ngeke ngakubona lapha ulo Clopas uDlodlo ngomhlobo wami. Oh, the lady was my best friend lapha. Siyabonga kakhulu Jimmy Dlodlo. Uthe ngilapha eJubet Park ngithole ke umntana omzulu, umntana omhle kakhulu. Bengumthandile la wangithanda. Into khona ke ngisuke ngase ngiphambanisa ngomnyaka ke ka2000 lapha ngifohle khona ngase ngithandana lomunye ke ucousin lakhe. Hayi wazithulela umuntu enkosi ngaxolisa. Ubonile ukuthi kulento eplanwayo lapha kodwa la nxa ngaplani lutho wabona lo muntu ufuna ukuthi angidlale. Wasengiyangidingela amazulu ngamadoda abamathathu. Baba ngichayiwe uyazi ukuthi utracho ngachaywa mfowethu bangichiya ngithe daca ngingofileyo ngithethe lapha nganswa ke esibhedlela thana isibhedlela esi ayibizo lakhona lidele ngahlala ke lesi sibhedlela lapha ngokutshela kwami ngoba ngangiphase out ngotshela kwami wathi wasengile 3 weeks ngiphakathi ngabuya back ngasila ngahle ngaba lezinyalo ngithe ngifika lapha ehlala khona hayi ukuchaya umoya endlini ethethe zonke izinto impahla zonke ke wanyamalala umntana womuntu kuzobe namhlanje mfana kaSibanda angimuzi ukuthi ngaqalisa ukuhlala ezitaladeni ngaqalisa ukudinga umsebenzi katsha ngiyasebenza kwamanje sengidlalele ngapha ke eSouth Africa endaweni le ungayiqamba ukuthi yimi ke uDlodlo uvalo namhlanje ke
ngababona nje abantu bakithi phela amaZulu kodwa nje nxa ngibona sebelanda ukuzonitshaya ngoba idiye ngahlangana lawo babuye bebathathe ngani bangikhulumisa kahle bangichaya kakhulu. So ngabona abaZulu bemile bebabili bathathu ngicabanga ukuthi baqasa futhi ukungichaya. Angiphilanga kuhle mfana kaSibanda. Ngicela ngeze ingoma. Akuhleki sorry ngicazwe kokho ukuthi ususesaba yonke into ukuthi wawufuna ukuthi wenze i-counseling baba. Engikucela khona ngicela ukuthi i-counseling kumhambe uyegeza ke eThekwini njengo spokes ecelileyo ethi hlala ukhala njalo nje. Hlala ukhala njalo. Hlala ukhala njalo. Hayi unephathi fuka baba. Hlala njalo uthi sokuthathela intombi. Hlala ukhala njalo uthi sokuthathela intombi. Hlala ukhala njalo uthi sokuthathela intombi. Hlala ukhala njalo uthi sokuthathela intombi. Hayi unephathi fuka baba. Hayi unephathi fuka baba. Awungenolwandle khipha isikhwakhwalala. Awungenolwandle khipha isikhwakhwalala. OseThekwini, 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 OseThekwini. Awungenolwandle khipha advertisement. Awungenolwandle khipha advertisement. Awungenolwandle khipha advertisement. Hlala ukhala njalo. Ukhala njalo uthi abakuthanda emsebenzini. Hlala ukhala njalo uthi abakuthanda emsebenzini. Awunephathi fuka baba. Hayi unephathi fuka baba. Hlala ukhala njalo uthi abakuthanda emsebenzini. Hlala ukhala njalo uthi abakuthanda emsebenzini. OseThekwini khipha advertisement. OseThekwini khipha advertisement. Awungenolwandle khipha advertisement. Awungenolwandle khipha isikhwakhwalala. Awungenolwandle khipha advertisement. Hayi unephathi fuka baba. Hayi unephathi fuka baba. Ukhalela thina uthi bayaxosha emsebenzini. Spokes ingoma ethi uhlala ukhala njalo nje ukhalelane hambe eThekwini bayawukhipha ke yilo sikhalela wena uthi Mdlondlo lebesimthela ke le uphoqwe kakhulu ke bambethile bamchaba bamlimaza kakhulu kuba bamlimaza bambetha kodwa hayi uqathele impilo silile mfowethu bakudonorile vele banjalo ke nxa usuphoqe isihloko sabo lawe nje nxa ubodadweni bamdlala lawa sometimes ungacela uvusa umsindo na ukhanisile ndiwe kunjani mandi khanisile ndeni yakubingelela Tshisa mina ke ngizalwa eMatopo oBulawayo fundile ngaze ngafika ku form 4 ngasembuya ngabe South Africa lapho ngifike ngenza kuhle imatric
yami ngagcina sengena kwenye college ngathola umsebenzi kwenye inkampani enkulu lapha ke eJozi ngasebenza kahle kodwa siba lo manager wayebuyile omutsha lo manager ongithanda kakhulu sagcina sesenza ukubana sithandane wasegcina ke esetransfer sesiwa ke eCape Town ngasala laphana ke ngareceive ipromotion ngoba umsebenzi bengiwazi ngingazi ukuthi ke kulabantu abangenzela umona emuva bangifakela izinto ezingayisizo ngithenga njalo kwatholakala ukuthi kulento engenzile ngoba kwakungasabhalansi kahle bona beyiba bakwezilenge ngisebenza labo befuna ungixoxisa umsebenzi kuthe kusenjalo babe sithi umuntu lo futhi kakusowalana umuntu lo ngaseZimbabwe kuyivesigeto kwami laphana ngibotshwa ngicela bethole amaphepha ami ukuba seZimbabwe lanxa ngangilungiselwe ngabe home affairs amaphepha okuhlala kuleli bacela bebamba ukuthi amaphepha lawa Ezra ngesitsotsi ngagcina ngixotshiwe ke umsebenzi kodwa le amaphepha yaphelele emoyeni ngagcina ngithathela badabula ngabuye ekhaya ngazolungisa ipassport ekhaya sengithwele nzima ngilapha eSouth Africa ngimukhanyisile endweni umnyaka ka-2013 angisoze ngawukhohlwa into yonke yangitshintshela ngingazi ukuthi ngoneni ngabafonelele ngithandana laye ongumanager la kasabamba umtshina uthi yena le family yakhe ngingamphazamisi mandi kuyatholakala empilweni kuyatholakala wayengawutshelanga ukuthi le family esefuna into zakhe lokho ayekufuna kuwe kakutshelanga ukuthi le family ngoba ke konke kwawo sokulapha ekhanda engaselanda lokuningi ezevele sefuna ukuthi vele kwenziwe le into ayifunayo lawo ke wawela wamnika udla kumakhosi so lena swadla ke kheke lakhe wasihambela kodwa ngasenani manje uqathekile ngitshila ukuthi impilo kodwa uchala uyibona chakathaka uthe umqombothi bana ngibona umqombothi ngizawutshayela leke let me be free ingoma ithanda umagama let me be free khanyisile ndiwena Give you a chance.
Yvonne, chaka. Let me be free. I don't wanna be your prisoner of love. Please set me free. Sichaye ukhanyisile ndiweni mandi. Khona ngale ke ngaseMzansi Africa. Siyabonga kule bantu eSouth Africa babhala. Abaningi babhala kulelo hlelo. Thank you very much. Ngokusibhalela kwenu. Khumbulani ke thethwa ngiyabale yakho ngemva kwalesi sikhathi. Ikela sizokulandelayo. Ama-tickets aqala ku$3 asipheleli lapho mhla ka-4 December ziyakhala futhi sithi thuthuka Bulawayo. 4 December siyabe sikhona futhi ama-local artist awaseZimbabwe kuyabe kulo Winky D from Harare, Just Signal from Harare, kwaBulawayo siyabe silo Fetchi umshana kaGogo, Umzo 7 and many more young talented artists futhi njalo awakubulawayo. Siyabe sivakatshele ngabe South Africa lapho siyabe khona sila Amarodo, silo DJ Tira, silo Dladla Mshunqisi, singathi njalo o Master KG, Wanita Mos. Sithi lizeni mhla ka-4 December siyabe sisingaphi? Siyabe sise buye ama-tickets aqala ku$3 asipheleli lapho mhla ka-4 December ziyakhala futhi sithi thuthuka. Amaqembu abuya Soul Brothers bayeza, Big Nas bayeza. Wonke ke umuntu ke ukhanya ke festive season le ke bekunzima khona. Iyakhodla ikhapha ke sithola khona bana njalo izizweleke Omaroto, you name them, ama DJ lapha amaningi, Master KG, Otira, Winky D. Yeah. Ngithe ngikhumbulana imithethwa ngibala ke yakho. Ngikhumbulana imithethwa uthi yena ngeSouth Africa kwamanje. You won't believe it into engibhalayo lapha ngibhala ngisejele. Kubulana imthetho. Uthi ke siyalalela lokho siyabukela njalo lapha ejele yethu seSun City baba. Into ezakale ukuthi ke mina ke besivimba ama truck. So sivimba i-truck lapha na N2 sethatha ke i-truck baba singamajita C15. Sashage lezi truck labafana beMozambique. Bazo sivimba sisilanda ke iborder singene kwenye company lapho sasifihla khona kwadutshulwana kwaba lothuli sebeyitrackile i-truck le bayibamba khona udriver into esamenzana sasimbulele udriver wasekhaya hawu kaqobulana umuntu kodwa ngiza kutshela into kayisime ngambulalayo udutshule ngonye ibhari le yaseMozambique thina sifike icala singalenzanga sasikhulumile ukuthi sina siyathatha asibulale umuntu yena uthe udriver emkhiphela phandle wasemshuta wagcina efilela umuntu kodwa mbona ukuthi wayelezinye izinyalo zakhe ngoba ngamshuta ngomshuta esiswini umuntu oshuta esiswini kafi yebo asazi ke kumlana yimi ngibhala ngilapha sengine 5 years lapha sagwetshela ama 25 years ngilapha ke Sun City mfowethu yimi uKhumbulani Mthetho ngicela ungibulisele abantu bonke ekhaya batshela ukuthi uKhumbulani uyaphila usejele Sun City akula muntu ozombona akula muntu okhona kodwa hayi ngizoba strong hayi sigeleke qelise sigebenga ke Khumbulani ibizwe lihle kangayo ukuthi uKhumbulani wona wenza into enje hayi manje ungakwenza njalo ngicela ke unjele ingoma A1 lapho nasokuchaya lo saphela udlame Abele
uthokoza ingoma-ke sithi saphela udlanga somele sibale usilibaziso chuma nguyesifunda-ke yakho kwamanje sifunda ugwalo lwakho olubhalele abasilibaziso chuma sibhalele-ke i-email. Siyabonga machuma uthi-ke Tshisa ngelokukhathazeka kokhulu mina ngihlezi ngingapha Eastland ungabe Eastland South Africa lejoza bona ngilapha Eastland mina into engihluphayo ngihlezi lo mngami esithanda naye sesile 5 years wangilobola mina ngile 30 yena ke ule 35 sihlala sonke lapha sisebenza nzima eGoli. Into engihluphileyo ukuthi all of a sudden sesilesikhathi silandi 2.5 months singazake sithintane kodwa uyadakwa kakhulu kwelanga uthelele laphana sembona sengikhipha laphana ngibona ke okuyipitshana kwakhe kule nxeba kule nkalathi esilonda elele engaboni wayedakiwe ngakhangela isisa ngabona isilonda sakhona siseceleni ngahle ngeqa ngamvusa ukuthi ke kuyini nankula kwenzakaleni infection yini wabe sithi yena wabanjwa izipha ngithi nxa wabanjwa izipha wayevela ungangitsheli ukuthi walinyaza ukuthi wathi echama wasethi uyadosa izipha yasibamba inyama yepipi yakhe ukuthi asuko. Yeah, I know the experience. Yeah, wabanja lapho uthi waselimala kodwa azange ngibone igazi emabhrugweni akhe azange ngizwe lutho azange futhi angitshele kodwa ngibona ngongasalale lapho lokhu nyala ke msakazi ngibona ngani ke umuntu lo selomkhuhlane khathesi uthi yena uyafuna ngimtshela ukuthi kangifuni ngaqala ahambe kumadokotela ngafuna kuya amadokotela lokhu msakazi kwenzakala ngoApril lonyaka so la khathesi ungishayile ezangumbamba ukungilala menkane ngamtshela ukuthi ngiyambophisa sihlala sonke endlini kuba lobunzima obukhulu kafuni kuya kumadokotela isilonda sakhe lesikasipholi ngibona ngani ke umuntu lo mkhuhlane angazi ukuthi ngenzeni engawutshela khona sisi hamba wona kudokotela uyecheck uyezicheckisa kwesikhathi angithi ukuthi enxe izipha sibili yanceba inyama leyana yasubuka akodwa angazi so angazi ke yilugwalo kade silufunda lapha siliba sochuma uthi kunzima usutshala uvalo bona sekufaka umkhuhlane lomuntu kodwa yena uyalo uthi yena ini uthi yena ilokuzeni uthi walinyazwa izipha Klein izipha ngokutshala lapho uyaphuma kupipila bakithi thanda ubongela ke awe scope of hotels ngoba lokuyani mathela ligama ngezo Tshisa. God bless you. Libe le phela sotemnandi. Bye bye. Shine.
Conversational.